E, F, I, G, K. كندرس الاطفال الصغار، تنحاولوا نولفوا لهم المدرسه ونعلموهم التجربه الدراسيه ديال انهم يعرفوا شنو المدرسه وشنو الفائده ديالها وشنو خصهم كيفاش يتعاملوا مع المدرسه. وثانيا بفضل الجمعيه ديال مدام العوفير، الجمعيه لاسوسياسيون ميكيل اللي وفرات لينا بزاف ديال الحوايج، لانها مكناتنا من شحال من حاجه ما كناش قادرين اننا نوصلوا ليها. المدرسه كيف كانت وكيف ولات، كانت واحد القفزه كبيره بزاف، واحد التغيير كبير. يعني المدرسه كانت كيدخلوا ليها ما فيهاش الروح ديال المدرسه. ولكن دابا بفضل لاسوسياسيون ميكيل وبفضل مدام العوفير توفروا لنا بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال عندنا الكتوبه، عندنا جميع الطرق باش اننا نعلموا الدراري الدراسه واننا نولفوا لهم. وبزاف الاطفال الصغار هما محتاجين لبزاف ديال الحوايج اكثر من الكبار. وفرات لينا الالعاب، وفرات لينا الفضاء فاش اننا غادي ندرسوا، وفرات لينا بزاف ديال الحوايج. انا ولدي ما كانش كيبان ليا المدرسه ولا كيبغيها ليا، وهاد الناس تا هما هاد المعلمات تا هما ما نشكرهمش ليك، زعما تا هما دايرين جهدهم اكثر من جهدهم. وكنشكر الجمعيه تاع السلطنت دوار السراغنه، تا هي دايره مجهود اكثر مع هاد الوليدات، وكثر وليداتنا تيقراو بخير وعلى خير، ولاو تيقراو. هاد الناس تا هما كيقريوهم، زعما كلشي بخير الحمد لله. من هاد دورنا يزيد لقدام، يكون تقدم اكثر. صراحه فاش عطاونا هاد الفيلو هذا ساعدتنا بزاف اننا كنوصلوا دغيا للمدرسه. وكنا في الاول كنا كنعانيو من الطريق وما كناش كنوصلوا دغيا. ملي فاش عطاونا هادو ولينا كنديروا واحد الوقت قصير باش اننا دغيا نمشيو للمدرسه وباش اننا نرجعوا. وفيهم مساعدات بحال ديك الشونجمان، يعني كتساعدنا فاش نكونوا عاوتاني كنديروها في الثقيله، وفاش نكونوا طالعين عاوتاني نديروها في الخفيفه. يعني ساعدونا بزاف. والاحتياجات عطاونا من الكاسك والشكاره حتى هي ساعدتنا بزاف. لكن رجعنا نديرو شي ساعتين، ودابا البيكا كنديرو ديك الساعه 45 دقيقه بحال هكا، لكن غادي فوق الفيلو. À travers la fondation de Decathlon, on a pu justement démocratiser et permettre que ce sport il soit accessible à tous sans exception. Donc en tant que décathlonienne, j'ai eu la chance de pouvoir étudier et de pouvoir choisir la métier qui me passionne. Et on aimerait aujourd'hui partager cette opportunité avec d'autres personnes qui ont la passion mais pas les moyens. Donc le partenariat que nous avons avec l'association Mekil, il nous a permis déjà de réaménager le préscolaire et aussi de distribuer des vélos à des personnes qui devaient parcourir de longs trajets pour se rendre à l'école et qui souvent finissent par céder. On estime tout d'abord mettre en place un terrain multisport qui va contenir entre autres un terrain de foot, de handball, de volleyball. Et aussi pour ne pas oublier les petits, nous allons aussi mettre à côté des aires de jeu. هادشي ما كاينش في الدور، لانه الدراري تيلعبوا فين تيلعبوا في الزنقه سي داكشي يقول ليه كاين مشاكل في الزنقه، لانه ما يمكنش يلعب في داكشي في الطريق الناس يدوزوا داكشي يقول هادي يكون اكسيدون داكشي يقول. دابا هنا سيكوريزي والدراري يقدروا يلعبوا كيما بغاو، ما كاين حتى شي مشكل. L'association Mekil est une association très jeune qui a à peine 2 ans, et en fait on a souhaité travailler sur la protection de la mère et de l'enfant dans le monde rural au Maroc. La protection de la mère et de l'enfant c'est vaste, hein, donc ça peut être aussi bien la santé que l'éducation, que l'environnement, que la santé néonatale, maternelle, etc. Alors pourquoi Mekil Mekil, en fait, j'ai souhaité rendre hommage à mon père que j'ai perdu quand j'avais 5 ans, qui s'appelait Mekil Oufir, et c'était pour moi une manière de le remercier de tout ce qu'il a pu faire pour nous. Voilà. Douar en vie, alors c'est un projet inédit. L'objectif premier est de contribuer à réduire les inégalités sociales et territoriales, et surtout soutenir les populations les plus vulnérables. C'est donc un projet pilote pendant 5 ans où on souhaite apporter une dynamique globale au village, aux maires également, et à la jeunesse, hein, qui est le premier atout évidemment du royaume. Nous avons donc 4 axes majeurs qui sont d'abord l'éducation, où on part du préscolaire et on va jusqu'au lycée. Ensuite la santé, à travers des caravanes médicales qu'on va mettre en place, à travers l'environnement, qui est aussi un volet très important,
Et nous avons placé au centre de ce projet l'épanouissement et le sport, parce qu'un enfant qui n'est pas épanoui ne peut pas apprendre, une mère qui n'est pas épanouie ne peut pas être alphabétisée. Ce projet-là, si on le réussit, eh bien on pourra le dupliquer ailleurs. Et mon objectif, c'est vraiment celui-ci. Très bien, bien.